Mātou talo. Fo ilava ia te oile vi inga lo mātou te mai nei vaenga o le tai au. Hallelujah. O le aso le ti ngā o fofonga I upu a tangata ma le lalolangi. A o le whataunu ina o le mea na e sau e whai. O ai le tangata ua e manatu mai ai. Oi ei mātou tangata anga sala ua liu walo mai ei fofonga o oe e lo ua tua. E ala ia te oe le upu liu tino tangata. Na whaatino ina ai. Hallelujah, le polo kalame a toa e peo na e whea talai. O te le isau e tatala le tula fono. Aina e a fio mai e whataunu. Pe a mātou manato I le neita e au I le mea na e whaia mo I mātou. Si ia I o mātou loto mo mātou whaftai atu I le taulanga e tasi e awhe. E ua ola ia o le tangata angasala. Ua whaola ina I lau whanau whatuatua e ala I lou maliu ti ngā malouto e soifua mai. E whaamanatu ina pia I lea tausanga mātou te a ai mea lolo ma mea māta ngofie. Ua saunia mai le langi ele a nganga pa ia. A wina mai le ie mo mātou sāwa vali ai. Mo mātou ai mawheinu. Tupu ai pea o mātou ua langa wawa I atu ma le loto whaamawala. Nei tai au talo mo le alu ala utala le I le atafa ma le ainga loto ma le ainga kerusiano I le fresa ma le ofisa whaasara lau o wala awai le mamalu ma le pa ia sili ese o lau ofi. Mātou te talo whaamanu ia tutusa lau whanau. Talia I mātou lau upo e fo istasi o whainga tāpea. Mātou te iloa wa e sila fia foi o lona tae ao le nei e tusa malau a fionga pa ia. Hallelujah, ele aise mea e whainga tae I lau o fio. Ia I lau whaamanuianga I le nei I tu asu. Mātou whaalongolongo ai I le whelau, I le wheau whelanunanua I o le tala lelei. Whaamanuia atu lau whanau lea tafa ma le itu o le kelopo. Whamangalo mai so mātou se maso mātou vai hoi mātou lava o tangata angasala. E ala I le suafa o Iesu ke risolo mātou wali I mara mātou whao. Hallelujah. Ia vi ia lo suafa. Ia vi ia lo suafa tolu tasta male alo male nganga pa ia. Ona o Iesu. Amene, amene, amene. Patalo po le tāpua inga ma le whaafonga anga ale atunu Samoa. I lungo upenga ta whailangi, aleluia. I so staffa I tutonu o le a inga. Tonu o le malu tāpua I ma lea tovine, ma lea tovine. O alanga ina ile manu malo la ufio, praise God. Wala au suafa manu malo Yesu keriso. E tala ina ele fe au la utala lele. Ia vi ia lo suafa ma malu lo matua. Hallelujah. Muli atu le famalo, ma le fatalofa. Hallelujah. Abtoi tonu tato fale Ualesi tato wainga. Hallelujah. Awina atu o isabali ale atu al neiba enga o le tayao. Fatalo fatu I pa angale Global Kingdom ele ngata foi ai o I lato umala mo fai ona mo mal nei taia o tato fasoa ai male oli male fia ma fa morianga male fa unga tafe mai. Hallelujah. Ale nganga pa ia ile nei taia. Fatalo fatu foi ile ai tu fa fine sa au ona le jau fa tai tasha. Hallelujah lo tu fine mai Hawaii ia fa tai te le mai Hawaii mo le au fola ale tua
ia whawhilo a isi o tātou ainga whawhtai atu fo'i tia manuia tia le ao o le praise God o le o le fau malama o le ola ia praise God mi ia le light of life ia o light of life malo le whasoa mi ia le li whamanuia le atua ia te oe le ao tia ia i le anga le lei o le atua whaatupu pēa le malosi whaatupu fo'i ia mawhauwhaunga ma le whauunga le mawaya le atua. Whaftai ana tongia le tiriti mai tutuila Amerika Samoa, moli o le ava, whaftai le moli o le ava masa awhiawhinga, ia poteine fo'i o le telefoni o le vainuu, haleluia i le motu o manono, ia whaftai tele lava molo usao, whaftai fo'i mo le auminga o pesenga, ele ngata fo'i lea, o le whaamalosi o le upua le atua i tutonu o si o tātou ainga, o ka se oa mastamao ainga, tātou fe whaasoa iai. Ia, mori fo le whaamalo i lea whale telefoni, mo le whale Ualesi, haleluia, ia o momoli ai, i le nei tai ao, ia le fe au o le tala le leia le atua. O te ilo awhi o anga taitasi, manu taitasi, ha malala whanga taitasi, ia ele aisi ala la fanga ele o fai aisa tapua inga il tae au nei. Whatali fo inisi mona nei le afiafi, o le pō fo ia na pō, ia sa whapea fo i ona ia il to tele, haleluia, sa manawa ina ai le afionga le atua. Ai whaalongolongo lana whanau. Sa moli mai ele anganga pa ia, ele o le malosi o le tangata, a o le anganga lama o le atua. Wana awina atu lana sabari e whaamanatu ia te oe, whaamanatu ia te au. Haleluia, hea o ia te oe, o ma ia te au. Ina ia o tātou tahofi pia ma tātou talia. Ana fionga mamana e ana, e ala, e whaelo, e le teimi o lona whaamasinonga, le teimi o lona maliu, ma le taulanga na ia saunia, haleluia mo oe mau. Haleluia, ai maise o tātou sāwa le bele atu mo le aso ata e ao. Haleluia, mo le aso sāpati mi ia le li i mo le toe. Haleluia, whaamanatu ina o le soifua mai o le tātou wali i mai le tūnga mau le manu māloa ia i o ke riso i mea umalava wa whai mea uma ma mea tu uai le alofi o na au. Ia e avato fo i whaamalo ma le whafta iatu i le whainga malanga, na malanga le poa na poanga iatu i tutuila Amerika Samoa, a le Galesia, a le alofa tu noa i talavou umalava mais polu masawai, ia ha male au whainga alwenga, o lo ia i le maftanga e peo na whaatinoina i pua Amerika Samoa malo le malanga. Whaftai i le atua, sa pui o tau ilunga le vasa. Sa iai le au malosi ma le au whaaloloa ma le au la bea i o le atua. Sa tau fia le fina ngalo le atua ma lana whetalainga i malua i le sami. Na sau le sami le mano le toto le tamai mamoe. Haleluia, ina i whaatau nuu le whainga malanga to tele na isi alo whanau whaatau atau nuu i tutuila ia ele whaingo o fia le mango. Le amatanga na o tautala inga i le nei maliu to e tuo i Yesu. O le amatanga le nao lo tautala inga. O la tau whainga malanga i lunga o le vasa. E uina whaita le vasa na malanga i Paulo. Mai Paulo e tele e whitana ia ia ui lunga le vasa. Amu ia outou ma le whaamaloa le tātou polo kalame le Global Kingdom ma le whaatonu e whaaftai atuai i loto titele. Hallelujah, praise God. Ia ma le mission na pi on tau amataina i po na po. Hallelujah, i lunga o le vasa. Hallelujah. Ona o le whaamoe la ungaina lana upu i tutuila Amerika Samoa. Ia whaamanuia atu le atua ia te outou. Hallelujah, praise God. O no ia ile anga le lei male a ao le atua. Whaamanuia ia te outou ma le tautala inga ma le taula unga ina o le upua le atua. Ia whai outou leo ma si ufonga.
Haleluia, mai le langi o le atua e whaau wau waila na upu. Le tala inga wau tau whaia tala wau. Praise God. Te awe ino le tintiti whaatangata o taua i to tonu o Suria. Na manu ia ita malo o na manu e whamai o na manu lea na ho o i a Suria le manu ia o le atua o na le tala inga le tala wau lea. Whaaftai to wha evangelia ina. Haleluia, a mata le pō na ho tō wā ngā ea ilunga le waa. E tangi le loto pia wa ia tui atu uto. Ia manu ia o tō whaivaro whilima mai le atua. Haleluia. Ia sului fo le malama lama ma le lale lei o le li. O tō siva o lau la unga na. O lau whaafeiloa i Puapua Amerika Samoa ma Amerika uma Samoa ma ila tō uma o whera tawha e whaalongolongo ma tilo iai. O lau la unga le na. O lau whaa, o lau siva, o lau la unga. O fōlinga, o lau la unga. Praise God. I mea uma o le awhaatino i tutuina. O lau ai, o lau la unga. Langa i eis tangata e sona ai. Hallelujah, no maile ua mama i aipele i oe. O lau ai, o lau winu e loa ai. Wa umana, wa uina whaale nganga. O le usua al tae o tae le o taota. Ele o le usua al tae o whaataltari. O mea nau tau whaia lo tātou ainga. I upolu masawai. Te ilolo tau matafa i oui na hai tono tutuhina. I le tau tala inga ua halu ina watu ua onga. Maua fo se malolong. Porkalamena nei tae ao. Hallelujah. Praise God. O le tutu lima le afi. Wina tua li tatou porkalam whapitoa nei tae ao vi ia le li. Hallelujah. Ina ia i le anga le lei o le atua. Ia i le pa i le atua. Ia i wha manu ianga le atua. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ia ua tatou wo o iona taimi. E su e ina ai o ele e karesi a le atua. A whaina su e ina na whaamasino ina e tangata. Whaamasino ina e le moto o tangata na o lamba i fita o nuu ese. Hallelujah. Na o lato whao o le oti ia Yesu. E whaape nā foi o he te talia e a mata atu i le nei foi polo kalame o le luafe lua sumale ono. Hallelujah. A wale whaamnatu ina o le aso mali o le teimi le nei la esu e ina a Yesu. A mata mai ana po. Hallelujah. Whaata mala mali le whaalongo le tangata e whaali alo na whaafia poto. Whaatu wa Yesu i a Peterus. Ali ua oe. Ona e whaamalosi le i ausu. A ele liua, ele mawhai, ona e te mawhai ana e whaamai ua e taria Yesu. Ai ale liua lo tangata. Turn around. About 10. Ua 10 atoa lo tangata. Ua e fuli le soifuanga sa ia ua e vaaya. Hallelujah. Le osoa e o le lafou. O le malam la mafou i au fori. Watua nai atu kui vai basa. Hallelujah. O mea sayai. Praise the Lord. Hallelujah. Aya. Watato wa aya manuia o le atua. Praise God. Glory, glory, glory. Watato wa aya le lale lei o le atua. Mane matango o fia o le atua. Hallelujah. Leo tato sabari ai. Praise God. Ia pene whalong bai peni. Ia o le hipu le pe ua. Ale wa kawa i lima vai fia ua. Whapera pera pa o whaera taimina. Toso mai a Yesu e le au. Pese koko ea se moa a. Whaalongo i mewa pe wa o tae au ne o tae au le pa o. Ma faufonga o tangata. Me vesi vale tangata. Hallelujah. Tau mwhai tangata e whatau nu le oti. Tau mwhai tangata e whao o le leanga i a Yesu. Whape nā lau tala inga. A leo o ni whita ia te oe. A leo o ni whainga tā ia te oe. Leo o eskerusiano. Pama ia kopo le mea lea fia ai pe a. Hallelujah. Maua o tau i tofonga ese. A wara tofo ina o lo tātou whatotua. E tupu ai lo tātou onusa. Amene. E wai whalong mai pa o akulunga i.
Pe o se mele o tatou whalongoto pa o le tai mai Yesu le tai solo oi manato tangata ia nganga leanga whasalame. Hallelujah. Ia le ali. Ma nei ale whalonga whiatu Yesu ia Peteru. O le a wina tu le atali o le tangata. Te tonu o le whalipipui, e whasi o tia mo, o le mea te alu ia o te alu hai. Whama Yesu Peteru. Ai, e levi vini mo e le po neise ia e whawhiti whatolu ma ia tia. Ia le umawai atu le vini o mo. Le ua mawai atu le a asfe au na momoli a Yesu le mata moe o Peteru o mafuai le tele o neinga o sa. Whamai Yesu ia Peteru, tau te le mata hala ea maa ui seitu poe tasi. La me te le hala i se taimi, haleluia, awale o le pofo ia o le ao e te alu e maloloa nei la ungaluenga tatou maloloa i tiu te mawhaiva tatou te whatiroina mo tatou whapeane, haleluia. Hallelujah. Praise God. Tatou whapeane o tatou. Mona tua ta mai e alofangia. Le matou savalinga le nei aso alofatu fo le whanau anga i atu alofatu fo i. Hallelujah. Le tina o le whalema il suafa o Yesu. La mai o le taimea te le mata lai. Peteru. Mata ala matatalo na i maua o to uifa au sosonga. Wala. O le awa fia feta usanga o mawaena tala noa Yesu. E o mai le tae aole nei. E le tatalo a le istangata. O ani me o tutupu ia te oi. E tantono so i fua le lei alo wolanga. Po o lo i mea manuti ma mea tele o lo aisea. Te le whalongo i le upua le atua. Te le whaitau le upua le atua. E te mana o whaitau atua istangata o e le tango e whaitau le fionga le atua. O le upulea. E te ola ai, o le upule e te oti ai, o le la ausa le fato angai e tenga. Au e te ai le la aulea. E le yo o maliteimi ai ha. O le la aule ilo hai le lei maleleanga. O le la aule ta watu ai lo ustai malo te te. O le la aule ta watu ai lo le lei malo leanga. O le a, faile me fai mai ai. Ilo ai le lei mareleang. Praise God. Le wa o le taime whatanga ai le la au. Le na whamai Yesu. Hallelujah. O te le sau e tatala. Na o sau e whataunu. Hallelujah. Le lau ele. Hallelujah. Na whai atua ile atua ia atamua malaya. Le lau ele talu oe. Sa moalo ua tunu ua mangalo. Wa bangalo le lau ele. Wa tafe ia ile toto le tamai ma moe le pona le atua. Le na fasia i lunga o le satauro e 5 o tangata ese. 5 o i tātou tangata whawhita uli ma tangata whaleto. O tātou manatu ma o tātou langona i le aso o ma le aso. O le mana onga i le neitae ao le ainga o le atua. Hallelujah. Tatalo ne yo o mai wha so songa. Aleu tātou wa ai tae ao nei. E whai atu a Yesu, na whai atu a Yesu, ali ua oe. Ona, e te matatau no foi na ala fa ono mai ata la Peteru, ela i titi me na whai e Peteru. I mea ua tatou whai a le ua tatou whaatasi, makako milo whaatasi, ma tatou whawawa ai. Male a nganga pa ia. A leo whatu ela i titi mena whai e Peteru, ma tautala o Peteru ia tātou tala ma tātou upu. Le whaalinga o lo tātou poto, mo lo tātou loa, mo lo tātou fiata mau a inga i manatu male. Male maua lunga o loua o aoina. E whatu ai oso mai. Tate o ma oile oti. Pete ile whare pui pui tate o whea Peteru. E le vivini moa i le pole nei wa e whawhiti whatolu mai i atea. Le wa whato ama vai atua. To ama vai atua le tangi lotu. E whape nalo wa ai lo soifuanga sa iai. Ma o tato wolanga sa iai. Ma lo wolanga le iai nei. Pe a whai tato te matuata. Lia le upole atua.
e tangi le fatu male ele ele. Pe a tātou wa ai lo tātou whaafia popoto ma lo tātou whaafia ata mai lo wainga sau ia Yesu i le nei tai au. Ma futa mai ia Yesu i le nei tai au. Ma futa mai le upua le atua o lo ola e o mai le taimi nei o lo tātala noa. O lo ola pea le afionga e mavae. Haleluya. Le langi ma le lau langi. Ao se iota o afionga pa ia o tala ia keriso. Haleluya. Ele ai se mea e ave sea o le upulea e whamasino ai oe e whamasino ai au o le whamasinonga ami o tonu a le atua. Haleluya. Whamaltala al tuspa ia tutu tai to tasi. E tutu tai to tasi. Matali tali atu i ia leli ai esele mana ia oe le atali i male afine wa taina. Haleluya. Lo loto i le toto le tamai mamoe o Yesu Keriso e te le tu i le aso tatou te le tu i le aso e le aise fasala ia to langa o le pele ale atu o le pele o Yesu Keriso le suri o i tatou o tama fai o i tatou iai whamanu yanga le atua te le tu i le aso langa la ele pulubanga la ele loia sili. Haleluya. Ele tautala stangata pe isa na loia nano funo fa faita la loia la alo e alo va me ko so ku o es fruka usanga alo wa fa fia poto mar fa fia tamai e fa ya to so atu e ai esele manaya esele matango fie. Haleluya. O oe pe e mautino o lo iai lau lo ia o lo tu o le fautua. O ia o le Keriso o manu malo. Tēnā whatu a pēte. Matahala matatalo o le upule le muli atu nei teimi. Matahala matatalo le vaenga mua mua lea. Ia e matahala ma e tatalo. Matahala matatalo ne imaua o tau e te le tatalo loa a whaina oe o tiu te whaima mea uma e te le tatalo loa a whaina oe le Kerisiano ua o oina. Haleluya. E le whaina tangata lato uia le o tatalo ala e manuia lato o lato ai whaatu atu e fail. Amini. A o oe. Haleluya. O lo mo mia tatou te iai le langi ma le hola e whaavau. Tangata umala e manuia ai le tatalo mo lato leilu le. E whamanuia e le tualanga la e whaia lato ngā ruenga ti ngāma. E tau ia le o lato. I le whaoaina i tupe matamao a inga o amea uma. A o le langi ma le hola e whaavau. No. Haleluya. Praise God. Langa o le langi ma le ola e whaavau o lona whaito toa o le tangata Kalevario. Haleluya. O Yesu Keriso sfulu whātu si e Ioane whai upu e ono o ia o le ala o le upu moni ma le ola. Mata ala e tatalo. A whai te lo tatalo. A whai te lo fia e tatalo. A whai te aumata e tatalo. Haleluya. Pe ona whailoa ia te oile tele o taimi o le backbone po le iwi tū leo lo wola mo tato wola aisea tato te wheso tai ai wheso tai mai tato te wheso tai ma le atua tato te le wheso tai ma tangata tato te wheso tai le atua o le atua na te whataunuina mea uma o le atua na te whataunuina polo kalame uma le soifua mo lo tato wola tato te o le atua. Hallelujah. So i tangis to ino peteru. E lau kangis o le kangeru. Whawhiala le. Naro, o te le inoa. O ang sepe. Ke le inoa la kaka. Pea, o tangata le safe o ai. O tangata le masan. Ai, se kiki whaliko maka o le pōni mea. Le pō.
ke vai mai ya o boi le ko ele ke le loinga ala le toso atu Yesu oka e toso tu ama me ia tu ma Peteru oka haleluya le lofa i pala ai te lofa matala Ioane ele ai se fefe le lofa ai mo ia la le milo fa le longa atu o na o langa le na fa atu Yesu e mulu vai hai fa mai pe le ai tele mo fia e a teu ma fale teu ma fale wa teu ma fale le wo fa ai loa mai na o iti nga ma popo nga o nga ruenga tau teu o iti nga ma popo nga o nga ruenga le atu so e vai tau tu le maule le tau pues fulu male ono tusia a Ioane lo tau pues fulu male ono haleluya a olo no fai upula le ai mo wa fai atu nei me ia te o tou ina nei tau suai o tou o mela le wo kupu mele wali le mai fa Yesu haleluya praise God ele vivini mose e fa fiti mayacha o mea uma e fetu wa Yesu o le tau ale fano wa o fa ya tu nei me ya te o ina nei tau suai o tou kau le kau mo le la skala kwa pe ar kala tu a pe ar fa fia poto mo le fa fia ilo fa mai e tu lia o tou isunako e ila tou o ka se ko kele o kangaka wa kulia mai kongo lako haleluya fai ai tala o isme o fai fi au avenu tanga tole nu haleluya wa tutu mai ai ya toi ina ali ma fai pule onu tai tasi pe wa au mal fai fi au e fai fa sanga tau tanga tale le fa mai Yesu e tulia o to wisu nako e ilato haleluya au ko mai ko kele loko I ko kele fes farsa alo ko kala haleluya o lava ile aso e manatu wai se tasi na te fasioti ya te auto wana faya le taulanga ile atua ni ia le tu alben faya le farsa yo mala auto si upu ya Yesu sa ili se awala e fasioti fa pena fa auto a fai ole me na uima ya keriso e follow ai la na au e savali ai la na au ole mea ia e ia fo ila au ia le tu ai nei te wale ta watu ia te auto ole tala le ta mai ia te itato o tou le au so ne ile o atu le fa matala atu tupu mai ni pefea wo ta watu ia te auto e faia fo ia ila tou ia mea ia te auto awala tou te le loa tama ato ama e ala na faina na o ile lotu ai le lo tanga le atua o le atua e ona le fe aule na ave ia Yesu le na tau le au so le wa tau mai ele nganga pa ia te tato mana ia lo wi lo mana ia lo wata mai lo fo I mai ileli e fatali atu o ia a manu o ia I lo wavano manu o ia I lo taimi hallelujah praise God manuele itoa e fa matimunga e pe o le taimi o noa na launga ele ba launga o le fainga o le va a fai le va o le ata o le launga noa I le ata o le fawina o le va o le fa o le tanga aya fa taute o le taimi o le sitianga la le wano fo mai noa I lunga le va ia o le mela a fai mai mau pe ana tapuni e noa le va o le fa o le tanga ele tapuni e stangata na ole a ole atua tapuni ai le upu ala ofa ati unu o a alofa tu noa close hallelujah wo o mighty nga ai to ane le to asa the wrath of God hallelujah palasi mai watu mai le upu to asa ti o asa a to asa ole atua hallelujah di ia le ona lilingi ane leo
o le toa sai lunga o le lalolangi. Ia le atua. Praise God. Ia ingo le whatoa tua. Mana onga lea o le siwaenga lea o le tatou fe au nei tai au. Au e te aunga tae te talo. Au e te aunga tae sa ili i le atua. Au e te whatau suai. Anga ele ai sou wawanoa. Ele ai se avanoa e alu eisi tangata whatau suai na o se oli e anga i ele tangata whatau suai. Mauna langona o le meta o le whatau suai o le whaafia poto. O le whaafia iloa. Hallelujah. O le mea e ta ua o le teu teuru maa whale pei o pei teru. Aua e te mulumulua o vai. Wa u o lau au auna. Ai ina u whaatu Yesu a u le mulumulua. Hallelujah. O e ele ai sou tofi. Ngā re oso ko ala ngonga le kama ai. Ele angale ave umai au la iki o kofi a o unga mo kofi. Fa moilo te malo mulumulu o vai. Mulumulu o ulima. Fa atofu atu e malo ulu. Ti ngana la ititile apa. Ala ua mana o ai tofu ato i eile ulu aisia. Teu ulu mawhale. Mo mana o e fa atofu mai Yesu. Se ua mulumulu ona vai. Ua mulumulu ato alo na tino. Ngā lue ngā le loto. Once se mulumulu ai o e te langona le alofa tu noa o le atua. Ua tafe mai. Mata upe fitu o le tusia. A Ioane aolona fai upe. Ioane Evangelia aolona fai upe. Tōrus fulmale. Valu tōrus fulmale iba. A fai tau te whaatua tua mai i a te. A fai tau te whaatua tua mai i a te. E tafe mai vai e tele i to tonu i a te auto. E ata o le whailonga o le tafe mai o le anganga pa ia mana whaamnuanga o ia ile alofa tu noa. O a mea ti ngā e whai mai e tangata e tafe mai e ile ono sai. Ita mai lo uso e tafe mai e mo le whai a inga le lei. Hallelujah, hallelujah. O i tangata e taun whai mai satani e pelo ngia oe. E te whetu wina i le mana o le suafa o Yesu Keriso. Vi ia le ali. Le ua toso atu. O le tatalo, le ua whataunu umaba ai i ai. I le sawo Yesu ua mamoe. Whai atu Yesu e atou te le mata ala e a mau i seitu upoe. Tas lele. Lele u whataunu. Lea, le mea o le moe. Ua e whalongo i le moe. Na te ia e a. E koko e le moa. Tangi le moa. So kangi ngare moa. E tano kuluku. O le kali ngare moa. La tangi ele moa ua kangi. Ua tangi mai le moa tangi koko e mai le moa la tangi. Ai kangi au ue. Io i le whaalongo atu. E tano somale. Pe tano fiti vale. Pe tano malo vale. Io le tangi ale moa le asole. Ma tau le foi na tangi le asini oina na tau tala le asini ya paramo. Le mala le ia petelu le tangi ale moa. Ta ua toa ia te ia lo na oso vale. Le malo vale. Fa lia vale. Fa vale. Io aka ni mau vale. Olo ia i to tonu ia petelu. Na ua ta'u atu i a te ia. Aua na o le tangi. Tō tele le mau vale o lo whaalongolongo mai. Tō tele le mau vale o lo whaia le mero le fiti vale. O le malo vale a le whai atu. E le vivini moa i le pōle nei se ia e. Hallelujah, vai oe ne i te ua tangi mai se pua a iou taftafa. Pe tangi mai se mai le iou taftafa. La e ta'u ma i a te oe. Hallelujah. Vaile maile pe alu na tale longo le fai fi au le lotu. Fa pe na foi maile isi a inga
Wan se usu ele pes sa si fo ai falonga kule mai. Hello? La tangi maile. Olea, langa lewa e fai ai la tangi e fai le vi inga se i taua tua i tangata la na le vi ai le o yeini loto. E uma foi na fai le vi inga e batu foi wato i moua tu i fafoto e luatu tu mai tu e vai atu ole e ese la ufo waluatu le pongisa. Hallelujah, na ua e halu fo ile lalo langi pongisa watu ulau vi inga le safai. I te o fo il puaha. Mo meu fanga fa o ina popoto wa te fa no tangi mai va pe o pau so fia ai le sa u loku fa no tu yoso mai lunga. Hallelujah. Vala au sa we ai so piki ale wa usul peso lo la wa ka mai fa fo pua ua mai ele o mai ai o la o mai e vivi e faatasi mai e fai o mea uma e fai manava tauta langa le fai salam vatu le vi inga ia te oe iau vai le tae ao le nei le ua tasi mua ia ana o le whaamasino mua ana o le ulu o le whaamasino ka iafa o le fai sa fai taulanga sili sa hosi taulanga sili ana o lona fine no nofo maka iafa le ala ua transfer mai tofi ia ka iafa na ana laina ave fo ia ka iafa o ana na ala na ave o ia o le tangas na ave ia herota na asia tu herota o le whaamasinonga e le ifaya i lalo i Kalilaia o herota e nofo i Kalilaia ai leanga le ua mo mia herota leanga o le maua le tala o Yesu le Nazareth o le pitonu tonu hallelujah po le area lea e pule ai herota dia la wa mai ia Yesu wa mai ia herota Yesu se isosu e fa mai le ai to e ave ia Pilato e fa mai na ile me na pisa ile au vaenga ia o Pilato ma herota na fe ese ia le mana onga le ia ave Yesu ma la ele ia velo na vatua e ia fa pe ai ia herota oi la e manatu mo ia Pilato ia tia o fai Yesu ma awala e toi feso ta ia ima le leia ia la keni sala nga o Yesu ai o le faalele o Yesu ai o le faola faftai hallelujah a manatu ia sai ia Pilato ave se fai mai se tala lele wa mai wa toi au mai ia Pilato fatu Pilato ave lo ia uto le wo fai atu ele ai se me sala il tangata ni tango le vai fafano na lima ia le ali o le fafano ali lima la se si fi aule manaia hallelujah le tele o tangata su ea a vatu ia le kanga kapepelo o ana hallelujah o le vaenga o tangata sata ita ia le fono Santerini o le fono tangata iutaia e fitu se fulu o la to ia pule a to iutaia pe o tangatai ia ese ivanga nala le taimi o Yesu o le ua iai Roma o Kaisara le ua whaalongo uma iai na foi tatou te whaalongo le tala o Kaisara la mātou tupu a sipi le ngutu e whapeane o le atua o i le langi o le mātou tupu hallelujah va ai oene i te ua vea tangata na iau tawhitafa e maua iau seleni e te whapeane o lou tupu le ona e maua mai ei tupe e fai ai tau mea ai. Pe te whapeano le kalesia moni alea, lango le kalesia mawaitanga, laisa mawaitanga, tanga whalawa mata mawaitanga suka a, na e whapele o le kalesia moni lea, ele aise e kalesia moni lunga o le whonga ele. Hallelujah. Ele sa ilia mai se e kalesia, ha se ingoa se e kalesia, e su e mai oe, e su e mai au. Ele itaina se
se ekalesia, se fale sapo, se ingo se ekalesia, i le toto o le mamoe le atua. Na o oe, na o au, le anga o oe o le temple, o le dwelling place o le atua, e fio ai le atua. E le fia fio o le atua i me fai e lima o tangata. E le aila se me te sawe ma se tala pe te whapehani, o le lotu moni a le mātou te lotu a o lo o langa e se le masai sai. E se le matatupa. E se le matautia o lo o langa. Hallelujah. Praise God. A e halu matau ave se ingos kato le karisia le mātou o le karisia. Sa wile nganga pa i o le karisia le mātou o le karisia i o na tae au. Le aingi mea whape na i tuspa ia. Whape wa ia e le karisia le whai o latou tae au. No! Hallelujah. Tae au e karisia umalawa. O le tae au le toi tū manu malo Yesu Keriso. Ai maise le tae au na li lingi fwai le nganga pa ia. Ua e malamalamai, ua o malamalamai. E te le malamalamai se anganu. E le saua abai se anganu. Hallelujah, pe o mai tangata. Hallelujah, manu, mamalu le tala le lei o na o le anganu. Ke le wha mamalua le atua. Na o le atua e wha mamaluina Samoa. E au mai le tala le lei lai tau lai ai tangata tulou. Waina umai le mea. Waina avesea ai le mea. O le toto o Yesu Keriso. O le atua e ala ia Yesu Keriso. Ta whaia tātou whainga ma tātou wanganu ma mea tātou te whaia. Hallelujah. Ni ia le li. Ea. Ina ua o mai le tala le lei. Ma fua ma tupu mai le tala le lei. Wa fio mai le anganga pa ia e whaamanuia tangata uma. Ina ua talia Yesu e whaimali i ma whaola i o lato wolanga. Hallelujah. Ni ia le atua. Ni ia le whaamanuianga le anganga pa ia i le atua. Tato ia i tae ao. O tae ao nei la e whaamasino a Yesu. Le o vai atu. Hallelujah. Praise God. Ki lor taimi le o wanga i atu ai. Ia po wala talata i se fulu por whapena. Te ala se fulu. Praise God. A whaila o te o la efe avea i aile awali ia. Wafa watali ea ia Yesu. La lato po ma le lato fasi. Ai pe no fatati. Ale po o esesi. Iona winga maona manatu mana upu. Eluaima ia te oe. Ele iloa o oe se Kerisiano. Hallelujah. Ia e whautauta foi. Leanga o mea uma na o ia Yesu. O mea uma nga seki mai le langi. O e tau mawale taimina asua i fafo Yesu. Masau Yesu tuli tangata i totonu o le manu manu. Tuli tangata i fafo tangata whaatau tupe, whaatau lupe, whaatau povi, whaatau wailato mamoe wa ole aingore paseka. Wa mea umana o lato whaatau ua i totonu o le manu sau Yesu tuli i fafo. Asu lau lau. A o lau a o i le mea le e whaatanga e le au farsaio ma le au tusi upu. Ma le au vaenga i le fono a Santerini. Le anga o lato ueva a i le manu. A faifo ila iei tangata eva aia le manu. A le waru le tala yaka yafa. O le o sau tangata le o sau le tangata le mai Nasareta le wasu. O whaleanga wakuri fa o le o sala lau i fafo tangata. Ele ai maseisi na pai i a Yesu. Hallelujah. Hallelujah. O le mana onga. O le tala lelei. O le mana o ngā whaalenga ngā awana i whaia ne fi whaataua inga. I to tonu o lou tangata lilo, i to tonu o le whale o le atua. Awana i whaia ni au whaataunga whapena e te sau i le lotu ai mawhau e whaia au tau talo, te whaia au tau talo le sa whapena. Se awa lava peta wawa ai maketi lau whaisa vai i Samoa. Ua o i le asu sa sole. Ai whatua au mai e whai whaataunga. La mena le fai le pola stona. Ima yo me wa. La no mena mai kopi atu inei. La ngore tala tu se tani elu.
Mata upe sfululua fai upe fa. E fetau fetuli ya ile laulangi. E tupu tele le mana malama. A o oe tani elu. Ia e pupuni nei upuele i ore taimi lewa o maila taimi ne watatala. Nanga lawa o mana fai mai ia Yohane. Yohane aua e te wha mau whailunga ina upu ole nei whea. Ole nei tusi. Aua nei e lo ka upu ole tusi ntatala. Wo ole taimi. Ale mtato wa mai. O oe la wa mi ole anga fai pela wa mi ole anga. O oe a mi ole le ifo i mai ile ali. O oe a mi ole tonu. Faila wa mi ole tonu. O oe a mi o tonu. Faila wa mi o tonu. Aisa au te vave alu watu. E tau i masui ia te ilato. Io he. Mi ia leli. Utato ia te mi ole. Famili hanga lea tu. Haleluya. Te mi o tani elu. So su ea tuol tu si le te mata maia. Tani elu nom ta upo sifuru malelua. Ia. Tani elu. Tani elu e sifuru malelua. Foi upo e fa. A o oe tani elu e. Ia e pupuni o ia upu. Ma faa mau faa ilonga. Aua ke faa lia meia wa faa ilo aku ya ke oe. Aua nge e. Aua ne e faa lia. E lor taimi nei. E lor taimi nei. Ai nga fiang lo e kang yelu pula le wingo ya kala. E fetau fetulia i tangata e totele lea. E tupu tele fo i le malama. O aku isi i usila aku i Samoa, aku male poko fau. E aku mo lako poko. Haleluya, o lako aku. Makare o kako kakeli a ailu ngi lau ia. Haleluya. E no foi lalo tamai te fai vai fafano. O le tule male anga Samoa no foi lalo. Te leo to eva ai ini nu o fai ni sao fai e no foi lalo. Ai ase lungo se folofola ava pe fa pe nga folofola va ko mai le. Wa mai lunga ai no foi lunga bono no foi no foa. Ai lo se nganu le sa mo no foi no foa. O fai le lau. Fe na mawatu ai na mawatu nei. Na maua mai Australia, na maua mai Amerika. E fetau fetulia i tangata e totele. E tupu tele le malama. Wa ai fatasi ta mama tina mal fana wa patato wa ina me wa kenso atu ya tato. Mai fe ia mea, mai le anga i mai o tangata o atu e mana ia ai nu. E sao. Mana ia fo ila nai fata ita inga le ia. Tato te ai ma ai na ita maiti. Haleluya wa tato pele ya tato fana. Haleluya. A tato te o ai ave e awa o le tu male anga samasan. Mani tato atu isia tulu ma wa isi melelei. Ai awa tato te amai wa vatu ai male pinko. Lele wa vatu ai mala au fasaina. Wa vatu ai male pauto ai fetau fetulia i tangata e totele. E tupu tele le malama. Amen. Amen. Walu ese atu isi winga na o Samoa. Hallelujah. Praise God. Sai falongo le tala fapea. Ua to fia elea le pese. Ua to fia elea tua Samoa ina ia pulea e matai lo wainga. E mo ila ia makai. A ua pulea le kupe i makai. Amen. Ua pulea i se ilonga lava batu le tupe fako. Aru palo ka ile a fatu a oe palota. A vai tangata i tele tupe fatu o palota ia. Amen. Manga ia fo ile skai. Io wale pulea la he aleluya wana le fatau tau le upu matai. A wale faya utiu te fa matai. A fayatu ia saungi e folfola eva. A suela wa le toilet. Hello? Utale fele lilia. Ni ki ngalo mangapa. Ki ngalo mangapa. Se ke le kinga. E tinga tonu wale manapa ina wo o te me folfola ia apa. A o ia le na tofi mai e sau e fora vai o atu le nu oka ua fofoka mai le kala ke leo. O vai a kua sole o luli mai ali pe o le boanga sau ari pe da ko ia fe ai meia pe o kafola le la popo o le ulo sa fo fai mai o ki ai le la popo. Aya
Marbe aku ilungo le fakarikale pasinga. Ya oisi foi kangaka ia. Matau le awa misi mai I loke Ualesi, aya. Makwala wa fia la wa kofi o. Ai sau o wa mole o. Na le wala kwa ngai kua. Loke sa o le kala kule pefu. Io ala ko so mai ava ko ali fa le pefu. Alo we vala o ke fola ia. Fola mai fola. E se a faru penga le ngu se bela la ngo fomawa. Eu foi que era fua kopi mai me isi kangaka. Quero fua kopi mai ioi. Aro ngai alu lau fola ma fai au solo. Ai sau ia wa yaile. O ia ka papai o ia ai le ka ua pa ia ngu. Le kangaka mai il fa alo. O le be ka ua ngar fa alo le ro kangaka mai il fa alo. E la fa ma ke e pe fa pe ngale winga o le anganu. Fa ma te e se fa ilo atu ai le angale le ma le angalo. Ale ia le au kaukala iai ale nga alu le solo la mole alu le solo la mole ia le au kaukala iai o iai ia le usau fa aya ele no po nga mai ai tupu tele le malama fetau fetulia I tangata to tele tupu tele le malama o ai ngai me o pinko tele fale o susulu ilalo wa mu ilalo o pinko tele ainga wa vai o pinko. La era kulfa finga le pinko ala ku o pinko maleska ngaka e sele mera la wala ku le pinko. Te lo ale si mema tau tia wa faitono o fale o faife au faitono o fale o ngaluenga le pinko. E fetau fetulia I tangata e to atele. Tupu tele le mara fa mo taulanga mo le kalesia mo taulanga o me e ao mo le kalesia a. Aleluia. Lele wa fai le pinko. Lele foi back fai le pinko. Ai o fai sisimea. Ai fai to tonu fale o fai fiao. Fale o ngaluenga. Ele po iai upu. O upu e tanu. Ele ama ia mea. O mea le kingo. Ele ongi kaulanga ia mea. O le ta ua tangata ia vai le. O kaulanga o mea fai mai lo loto. Ele ngi kaulanga ia mea. Aleluia. Ia na olo la ia po la o pinko so Ualesi. Ai a vese tu peles que ia le waluson que le pinko ka ko sola ele que ia le wa muy fuar ka kana alo nga ia fai fo ia tangata fai pinko me leanga io it's ela o mele pinko la o ile le ia ka kala le ba arke ngele ia nga ka umale pi ai esele ma ale wale wo ko I haleluya ilungo me ale lola usa mo me la sa o mo me lo mo kusima mo me lo pe par ka kala ia nga halu ia le pi valu pi mangeso a o me umala ile pe par tangata la pe tolu anai me misi aba ko pinko ka kala le ai mai se ala kai mi o checkbox e fetau fetulia I tangata I to atele e tupu tele le malama o malama le wala tu ti neia I lalo le suafa o Yesu Keriso e la tu fa pe ane o lo la tu fia se taulanga I le atua I ele le atua I taimi umalapa praise God ale aia o I tangata ele loal malosina ia te oi ale fai atuani tala tangata ele loa ia o tangata file mu ele o tangata ono sai ale no fa atu e fa mai Jakopo o le me fia ai pe a maua o to I to fotofonga SS o wa o le tofoina o lo o to ono sai e tupu ai le ngaluenga o tofoina o lo o to fa atotua e ke ai le melo lolo e ka ua le o mosai ele fa ingofi ele ko fonga pe ia o le vanga pe ana me o le vanga e si o mo ma kuikuia a o to tonu la o le vanga o la ye me pengi fasi ulu nga lolo me ta o le momona o le ia na le fa ye fangu vanga ma ko o I samoi no le pui pa atu lo no le o tu wa me e fa tau so I ma fangu vanga ia po I le fio angono foali
Nai no fa ane tu ma tu i lunga Sami coastal area e a mai fai leo la to market le io pe lo ke lo e ke le mala kula au mai le vanga e ka ngova vai no ke ka uma fai e o fa anga ka mu e ke kuia e ke ma e uma e wa ma ku kuia a ki ngana kuia a o ina vekele mele va aile ile vanga e momonga oka ia ua umala o ki ngam fai kar ka mu fai ngole vanga au mai ilunga le va au mai olo la kwa ke la be ai kuia e ke ilo ka ngoko misi la ka mo se mea fa pe o la o mole au la ia fulu le vanga e ma ai la fiang fa pe nale le ui mai ting ha ma fai ngata ai la ile lo le o ai na ile ono sa o lo yaina ile ono sa itele lale le sa tauro na yu tu atu le ono sa itele i mea uma sa sasa mai wa uma le malosi o Yesu nanga wa tele le palapala alu esel toto walu esel palapala il tino o lo wola nga ta lofa i lo wali i malo faola ta lofa wa palasi ta lofa wa umalo na malosi talo fa ya Yesu. Hallelujah. Tale tai mai. Lale fotua i mai male sa tauro. O le sa tauro e fa tauro wa. Wa palasi Yesu wa ilo wa vai. Wa le ai se malosi ateia. O le tino. Hallelujah. Wale aise malos aisea ona olana tilo mo ia au me fa mo ona na taulanga ia au lana fainga taulanga. Hallelujah. Tala tusia e pelu tama u jetu ina atua o faile me wa e fina ngaloa la le ho tau pe au me malesa tau wapa u ai tu feanu fea sasa olona tindo atoa wa lava fa lava olo tafele pala ile awala olona soifua malona ola lale watia yatu wailoa e fita na lato abe o lato tangata tinga ine to fa au sa tau ale me pito sili le na mawalunga le ao to sa wailo e fita o matu vai har tangata le faina ia velun sa wow no lato pu e fa marosi mai le kurene le arimataya. Hallelujah. Pu e fa malosi mai tangata lea ma atoso mai tutonu wala e tau muli mai ar tangata. O le tangata o le fono a Santerini. A olona nganga atoa. Olona ola atoa halu mai Yesu. Olona talitonunga na olona tino e masani na apia i le fono le la. A olona fa moe pei o le fa moe o le tangata. Hallelujah. Tangata fo ile na halu ia Yesu ile po. O niko te mo e fape na le tuwa tangata le. Langona. O umai ona Yesau le ma abele sata. Lo wainga o fatu ate oe ale fa sata roina oe tangata. Hallelujah. Vi ia le liki. A ele talia ti nga. Hallelujah. Upo tangata e faimai. Ele o oeo se toa. Ele o oeo se au na keriso. Ele o oeo se polonga keriso. O mai Paulo wa. Hallelujah. Hallelujah. O fasata roina fatasi ma uma keriso. Me umana ia Paulo mati ngā mawhainga tafa me watau ame ilo utino whai longa o keriso. Ti ngā ma mea uma wa o iale mana onga o Paulo tele popole i se mea o lo wala.
ma ua whaasa tau whaatasi ma ua ma keriso. Hele o toe o la. A o keriso ua hola i to tonu i atia ola. Ola foi o te ola. O te ola i lava i le whaatotua i le alo le atua. Eia sauria le tongi ola moa. Ia le li. Praise God. Muanga i atu keriso le satau. Olo avatu keriso. O le teimi tonu nei le amo mai e ilona satau. Hallelujah. Le ainga o le whaatotua, le ainga o le atua. Hallelujah. Penu whai atu i ate oe. Ale whai ani tala tangata i ate oe. Ale whai upu, ale whai ni winga o tangata. Ia te oe whape o lo fia poko, o lo fia ka mai, o lo fia whai fia au, o lo fia oa, o le o tele tala. Whamisi o le mea wha vale, le mea wha lele. Hallelujah, se nga whare pui pui. Kele i o ka whare pui pui. Hallelujah. Ana na sola ai ai foi. Ia mose la ka kaunga mai whare pui pui awa sola. O le whasi o tangata. Ai tele i o tangata whare pui pui le tuspai. Hallelujah. Sau lea tala misi. Se ole mea koso kenge fo ale. Se ole pango ka ioe. Ua e te popole. Aua e te popole. I ia le ali. I ia le atua. No iai o toi whai atua le tau tino ngale ia. No whai atua le mole maule ia te oe. No i whare pui pui o te tala iai. E sa iai fo i whare pui pui. An mele no ualu el whare pui pui o te tala iai. Male e kalesia. Ona sa uia il whare pui pui. O te langona, la e langona il tangata le la. Ai o te le ialu fo iso o fia no ma fau ai e saule komisina o leo. Ia fionga va e lua i nā taimi, tu lou le suafo va e lua. Mai lalo ma lava o le toi ina o le leo nā sa komisina o whare pui pui te milea. Te o saule ana whanau sa mātou lo lotu mātou whai lotu ta maiti ai. Te lopa i se mea sa whamanuia i toi ina i lana whalongo foi ao. A o alu le porokalame ma. Whawea mai lana toi ina FIU. Mua levu anga kakau ma e laku e. E whai se whamalosi mo pongka. A uo foi me foi sa whamalosi foi sa vai. Ta ui ai foi le ainga o pangota a o utala. A le taimi le uo foi fi au e whai mai el tala le e toi ina le ia tea. O ta kau mai laku. Whai atu ea. Ia, lau tu mato atu le ia. So se kaimi ia. La taimi e whakamoki a kula le asto na ipea. Iwe. E matau tia. Le te mori mauai ona le pangota no utau i heima le pangota. Taimi tonu leo le tamale ia vitale, le afa vitale. Matoi e ese la pangota i elua. O lisi pangota uanga wa ilo na loto. Wai ai loa Yesu i tonu o le wharepui pui. Le valona o langa e le iwa ai e le tina whalongo o lotu. Walu i Amerika, lua i Hawaii, wa maua i e le kengi whapera kengi e le Mongol Mob, le kengi lea. I e vaenga na whaere le wha walu wa i toi ina a. O i lana wha matala i e le toi ina. Hallelujah leo langa na o lai wa sauni la o toi taliu mai wa tō fia ia. Matauria le wale whare pui pui ona olo nā mio le anga. Ona ola nā mio. Wa whetā ngisi le ainga ina wa watu. I le aso, ma le aso e atu ai le ainga e asia. E a mata le tanoanga i le lawaitu a le ainga. Wa ai tangata sa nofo i wha manu yanga. Wa ai tangata o le tupe o le ase mea la tau te atu e le ai se mea ai wha le tonu e le moi se moanga wha le tonu. Awa o maiwa ai le mea ta oto iwi. Ua manu o la tau loto.
mai ia tala to ina lo painga aua to te fetangisi aua to te loto vai ai au to loto te tele o le moni maule o te whaiato o upu ia na tala noa mai e ili to ina ia te au mato tonu o pango ta amala ue kalesia iho aua to te loto vai ona wa maua e se lana moni maa leo tala noa maua aua to te loto vai ona wa to te lo te whawhetai i le atua ana o leo o mai i nei le whalepui o te lei loa i ai se tangata ingo i a Yesu Keriso o te lei loa i ai se te whaahola i ia leli ai o te whaftai wa o maua pe o te oti o le altulanga o te tonu o le whalepui o te oti oli ma o woti fia wa o talia Yesu i loto hallelujah le fo mori mau atu ia te uto ele ai seisi me silia te ona mea uma o le oa ma le tamau ai o le aunga ai o te whaftai i le atua o te whaftai i le atua ona uia wa au maia o le wharepui ona wa o nei me wa o ilo o a u le tangatanga sala o ka se mori mau o mai leo ti a te ia wale ai wale inu hallelujah mo vai atu o mai leo ti a te ia ai matautia fa mai wo tasilua tolu aso ele ai wale mafaina halu se me tulau wale faina halu se me to tolu olona fa i o se vai e inu ua matuale ai se fa mai auta oto ile ataimi po le fa ile afiafi o le tolu ile o aso ele o mai se fa no matua o tinga ina o olona taimi le olona wana ilo o mai le oti fa mai e tango atu lona limba e a apa atu lona limba ilunga ai fa lo atu ua tau hallelujah ua tau lona limba il tangata vala aulo le ingoa Yesu o le taimi mua lea hallelujah wa vala au ile suafa o Yesu tafia ola Yesu au maise ola hallelujah fa mai ole o fai atu lana tala o faina matala ale o tau tala atu Yesu wa tapa ile ingoa Yesu so se taimia e te vala au i malo loto fa maua lalo Yesu alofa mai iatea tapa atu le ilana e tangata pese pole ka le tu i taftafa o ia o le tangata lea e sosoani ate se i tangoto se yasu mai se amai se susu tu mai le tangata le i pususu i ate lingi mai susu wa tele ana mea ai e tua lingi mai le i pususu tango atu e inu sole alu watu wa fa makalu e fo ele sao se vai le sao lava se me inu po se me ai inu watu falo watu sole bola alu watu wale puspe ala inu wa malos alu watu akilia le alu le pusu o malele so fatu se ko au mai asi pusu amore mole so au mai so au mai so inu falo watu wa ola hallelujah latule na ia talia Yesu e fai mali i mawhaolo i lona ola. Fai ngō fie na avele upuole atua i leo lang. Tele fo inisi na o lato tala ina le toi ina mo mawhawhanga lona loto i le upuole atua. A leo whamatau te leo pena whamatala i ate i lato lea wa inga na o i ele toi ina. Hallelujah fiu po lea la o lo uso lea ta o le lona uso la na o le afa. O a toi ina whaneo toi o lo uso le se ole ia e saua e fatu foi se malo tu foi ai nga me fai
e fetu e faise la lo tu mo te fa vale wan ia le o ia ta u faia le upol pangata o ta u o tanga sa ai fa maoni le atu ia faile ia se tatalo wana o mun mau ia te oile mata utia o le atu mana fa munianga haleluya na o le nei tama ti lo tala na tatala mai na toi tatala mai ia le malo le ia te male ma fo i mai tua ilona ainga haleluya ia ma o al te me maliwa o lo o itua i lona ainga sa feilo ha i fo ia nei to ino faftai o le moli mauna o mai ma losi ai lo loto ma losi ai tato o failo ia te oi haleluya mai tala tu spa etapuni tau fetulia i tangata to tele tupu tele le mala malama papena tu langa o tato ia i tato vai o filo ngia haleluya o le mala malama o le nganga pa ia saufo i le mala malama la to ti apolo e tau ma fai mai ele peti haleluya le mala malama o fo mai le tala le tua ia Yohane aua ete fa mau aua ete fa mau fa ilonga ina tu si aua ete tapunia tu si tatala wo o mai time ai sautala o ai al tangata le amio tonu lai faila na amio pio fai pea sila fia ele tua me o ita ua na faia ile mata isaola na fofanga o ia e to tasi na te sila fia lo loto na te sila fia lo loto me umoi tonu ia te ita ua sila fia ele tua vi ileli haleluya o lo anga ia tu Yesu i lunga le sata o lo anga ia tu Yesu i lunga le ala me le o fatua ia te oe haleluya etalia poponga ia etalia fainga tau se fe au lea haleluya wa au mai le anga ia tu Yesu mono sata ina ia tatalia poponga ma fainga tau o mai ata ua ono le tala inga ono le fa mara singa o le fe au le tu e mo moli la we kalesia mo moli set au ni o tato fa falling ina le upole tu fa mai paulo ia kolnito ai ma to o le manongi o keriso le na namu ia keriso o le manongi o le ola e o to ile ma to te le fa filo ngia au e te tu o ia se me fa filo ngia ai le afionga mamana le atu le afionga pa ia le atu aya o o le manongi o atinga o afinga tai titilo tangata haleluya o ina liliu mai tangata ona o tinga na e tau vivia ona o tinga sa tato ui mai ai haleluya le tu ina oe o se au na le tu a e ui se au wala fai ngofie haleluya a e ui se au wala haleluya mata ngofie le o tato te o mai le labe o le vas fili o le vas ai le labe o le ala tato te savari ai haleluya a olo tausia i tato leanga i atu Yesu talo fa wole iso na mano se fai e falo ngatu wa e vai aya i tu atu le na vai ale mau i lalo nei fa manu i fa manu anga te mau aya ai sili le langi ma le all life ababau ua e ta pena e keriso mo oe mo a uma so se tangata Tilo fa o tato po kalame por tar sumalua nga ia tu tato por kalame hallelujah praise God ai mainu e mama ole ala vi ia le tu tato te toe fa longo ai so onga tato por kalame ole taimi na tau wa Yesu ile la ele anga ia tu ale mana onga ia etalia ia otalia ia tato talia po ngao keriso hallelujah ngale au ona ele ma faina folo esele au ona malana va ainga yala na ui ai lona matai tinga e vanu e vasa e tafato hallelujah aya e ifovan le ala na saunia e keriso ole mana onga fo ile ya oe ia o e ono sa i mata ono sa talia male loto fia fainga ta wa lo fa tali mai le langi male hola e fa va saune nei ta ya sau malo fia sau malo le talia ke riso e fai mali i ma fa ola i lo wolanga talia le nei sabalinga o ta sa va vali ai
Hallelujah, i pua ngā o Keriso malona ngā i atu le o whataunuina. Hallelujah, wa uma mai le sasa, le toso mai le sātau. Ea ngā i mai le sātau. Hallelujah, tele tangata rejecting aisa, le fia maluali, le fia pule, le fia sili, ia whatunga o bete lor tala ia Pilato. Tala anga o Pilato, na foi Roma, na foi atu a whatautau e. Whatautau, langa ua maua la tala ua whasa tauro, ma whai e Pilato se mea e le tusa, wakauri e alu le kala. A le tala le pe a whai tau pea i le tala ia Pilato, i le tala whasolopito o Pilato, ai lo tala le tuspai. Na foi Pilato i Roma. Hallelujah, matauria foi e tasi a me fasa tauro i tangata. Whai mea leanga, malama ia Roma. E maua le tala. Matautia le tele o vavenga na tilo i ai fita. Longo winga o se fita pos tangata. Hallelujah, pe spai tono Roma na alu mo le tala sole. Fafano a limo le tomalo. Na te iloa ele ise salafu. Tu atu ia te uto. Ai na alu eva ai ia le nuo o Utaya. Na alu eva ai ia le nuo Israel. A leo fa baitu atu ia te uto. Fa i emto fa ai unga. A wa ua fafano o ulima. Hallelujah, va ai fafano o ulima i lau tilo ili me mata ngō fie. Malimele li awa e fa taua ale tangata. Awa ni e fa pi o ale fa masinonga. Awa ni e mana o i lau ili faoinga o le vi inga o le atua. Awa e mana o ia vivi i mai tangata i ate i tatolo ainga. Na ai e ilo le tamaloa. Hallelujah, na whaapea ma ala langa i tangata. Sole, ua tautala mai si atua e pe o tautala Herota. E toi savali mai luma Herota e aluatu le ngangana. Ai lo mai whafolau lau whaiva o le ilo. Ua ai e ilo a ola. Io, ai e ilo i lunga o le grandstand sa tu ai ma whailana. Hallelujah, malaunga. Ua palasi i lalo. Alo, ai e ilo. Artala altusia. FIU i altusia. Aisaia. O lato wilo fo i e le mamate. Tangata amioleanga. O Yesu Keriso o le whaola. Talia Yesu i lo loto ma le whamola. Hale tuturu me tapo kalame pe awhai te fia. So to le tato whasoa. Hallelujah. E winga i le taulanga na saunia e Keriso. Malona maliu i lunga le satau. Whamanuia le atua il nei tai au. Hallelujah. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen. Whamanuia nei vai mo le aso i lo vai. Ono Yesu. I ia le ali. Praise God.